Регионса гидрометцентр серти, таво йиклалас воддзаяс дорысь 5–10 лунӧн водзджык. Талун нин Луздор районын ӧтпырйӧ разисны куим кывтан пос и дасьтӧны медводдза мездысян посъяс. Паськыдджыка висьталас Павел Королёв. 26 вуджанін тупкӧма, 81 восьсаӧсь на. Быд лун юяс бӧрся дӧзьӧритӧны мездысьяс да медикъяс. Сідз, юркарса Сьӧдкыркӧтшын ытва дырйи кутасны дежуритны кык машина медикъяскӧд. Ковмас кӧ кодӧскӧ нуны больничаӧ, вуджӧдасны ю вомӧн сынӧда пыжӧн. Добраться до берега и перебраться — это не значит добраться до пациента. Воӧдчыны берегӧдз, вуджны ю — тайӧ абу на ставыс. Олӧм и мӧдар пӧлас ставыс ваын жӧ, керкаяс костын. И мед воӧдчыны, спасательяскӧд колӧ сёрнитчыны, натӧг оз артмы. Мездан посъяс восьтасны Луздор, Сыктыв, Сыктывдін, Кулӧмдін, Мылдін да нӧшта Вуктыл да Сыктывкарын. Чилимдінӧ мунас оперативнӧй отряд. Сиктъясӧ, мый вермасны веськавны ва улӧ, вайисны нин колана мында продукта, ломтас, лекарствояс. Тырмас 90 лун кежлӧ. Была самая большая вода по Печоре в нижнем течении, имеется в виду вот Усть-Цилемский район. Ыджыд ва воліс Чилимдінӧ куим во сайын, сэки уна грезд дойдыліс. Но колана мында техникаыс сэні вӧлі, и мездысьяс тырмымӧн вӧліны, и ми пыр дасьӧсь медся омӧль серпас кежлӧ. Таво лымйыс нормасьыс абу унджык. Юяс вӧрзьӧм виччысьӧны матысса кадӧ нин. Тайӧ Летка, Луза да Сысола. Кык вежон вылӧ водзджык йи мӧдӧдчас. Таво ва улӧ вермасны веськавны 900 сайӧ грезд. Тайӧ 8000 олысь. Медся мытшӧдан вермас лоны Печора. Сэні артмылӧны йи чукӧръяс, а сідзкӧ, и ваыс вермас ёна кыпавлыны. Павел Королёв, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.